ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯣꯔꯣꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯚꯨꯠ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ROSHITA HUIDROM. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ WhatsApp ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯍꯩꯁꯤꯡ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯀꯧꯕ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯏꯆꯦ, ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯔꯁꯤ." ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ, "ꯆꯥꯔꯁꯤ. ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯨ ꯐꯤꯁꯦ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯕ. ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯧꯈꯣꯡꯗꯨꯗꯅꯦ ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯜꯂꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ. ꯂꯥꯎ, ꯊꯦꯡꯉꯦ, ꯆꯥꯛ ꯉꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯔꯁꯤ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ, "ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯂꯥꯎ, ꯇꯨꯡꯈꯣꯟꯗ ꯄꯥꯏꯔꯣ, ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕꯗꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ, "ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯇꯥꯗ, ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ." ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ, "ꯍꯩꯃꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯅꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯔ ꯐꯥ, ꯉꯥ ꯈꯔ ꯐꯥ, ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯅ ꯇꯥꯟꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤꯗꯅ." ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯛꯅ, "ꯇꯥꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯤ. ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯇꯥꯗ, ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ. ꯅꯃꯪ ꯅꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ. ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯁꯤ, ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯌꯦꯛ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯗꯤ ꯇꯣꯛꯂꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯁꯥꯔꯤ. ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦ. ꯃꯥꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ, "ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ. ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ." "ꯏꯆꯦ, ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯣꯜꯂꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯏꯆꯦ." "ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯥꯔꯁꯤ, ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯝꯃꯦꯕ." ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ, "ꯍꯣꯏ, ꯊꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯌꯣꯜꯂꯨꯔꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯊꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯅꯣ? ꯏꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒꯦ." ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ, "ꯏꯅꯦ, ꯂꯨꯄꯥ 50 ꯈꯛꯇ ꯄꯤꯔꯝꯃꯣ." ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ." ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ. "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗ ꯊꯔꯣꯏꯁꯤꯗꯤ. ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯔꯨꯔꯒꯦ." ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ, "ꯍꯥꯎꯔꯗꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ, "ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯗꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ. ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯏꯆꯦ, ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯅꯤ.
Sa'enbina, Lembi, yengnu lao, yang na imong sangkrasi. Asi haidana sumangda yausilakpaga. Hai, nakoy nasinanaw halabra. Lembina, hoy halae. Asi haidana imong sangkirami. Saurin, akaba mino ama noktuna. Ay ubada, hainada basari. Khangnidana nakoy, ngasidi thabak tawgi. Asi haina khalami. Sa enbi khoyge mangonda lembiga machin manaw anigi yongom ani phi sabagi thanami. Nomidangi matamni sa henbi sak saba tokladuna mangonda yongom da kaduna charai phi saduna leirami. Somdana chaurel nomidangi matam aduda magi yumgi yumjaida kada laigi puja tawnaba sim sarami. Chaurelna khangnidana nakoina chinnanaw ani. Aina phataba tinmu laimu thajinduna aking akhangba nanghangani do. Aigi nakta selaktuna aigi taloi oiba phanglani. Asi haidana akhaba mina omanok lami. Chaurin mamit usinduna mamangda maijau tharga machin manawda lairon tirol kaya sonduna phataba tinmu laimu kaya ama kauba hurak lami. Ngak leiraga magi yumgi akoibada nungsitkana selaktuna yumgi thongal lomdagi maikugum laba amuba ama matum taduna pairak chaurelgi yumgi mathakta amuba maikhu adu paiduna leirami. Chaurelgi haizaba mahi kyabu sonduna machinda lairon tiron kyabu sonduna tinmu laimu kyabu leptana kaurami. Matam aduda yumgi manakta maikhugumna amuba matum ama pairambado chaurelgi yumgi saijalgi ahobada paisin kirami. Chaurel machinda lairon tiron kyabu sonba leplamdi. Matam aduda chaurelgi mangda amuba maikhu adu paisinduna tam thiraba akiba tujungningai oiraba saktamda leptuna leirakirami. Chaurelna he phatraba thawai mangamba lai nangna hojikti laklidana. Angamba lai aduna tam thiraba akiba saktamda he amaiba kaigina nang naiba mafam asida kaurakliba. Chaurelna nangna aigi ningbase amukra thungalu. Aigi yum thangnabada leiriba muchil manaw anisibu aking akhang nanghal aduga makoi anigi thawaidi lawba yadiko. Angamba lai aduna nangna hairiba thabak singdo aina loina pangthoki adubu aigi sakthakti nungti numit khudingi pidaba yaroi hek pidraba nangi nathwaido mangle khango. Aha aina hairiba thabak sidane mapung fana pangthoklo nangi sakthakti karisu wagano. Aina nangi damak nungti numit khudingi sakthak pigani. Chalo aina hairiba thabakto hana pangthokluro. Angamba lai aduna ai nangi thabakto pangthokluraki machin manaw anigi thawai loba yadi hairabanina aina horel halakpu matamda aigi chakthak pigidabani. Asi haiduna maiku amuba amu onduna paikhirami. Chaurelna haujikti nakhoi nachin nanaw animak aigi khutta tarani dana. Asi haiduna akhapa minok ama noklami. Samdana lembi yumgi maning lomda sak tokpagi kolik fengduna leirami matomta tanja aduda magi maning lomdagi lembi kolik fengliro haina nason pikna kauruklami. Lembi na kanano haiduna tunglomda onthoklaba matamda kanasu leiramdi. Kanano ni hojita kaurukliduba itomta leibasida aigi wakhal noiramani. Asi khanduna kolikto amu makha tana sum fenglami. Tanja aduda lembigi tunglomda haudok amuba anikhak ngangnaduna chikna khirami. Lembi khampre khangna tung onthokluba matamda haudong amuba oina mami sami mangkhirami. Lembi matau aduda ingakakna kari matauno hainai khalami. Lembi kolik ado phengba loisilamlaga imungdi yangna sangkigi khanduna kolik ado phengba loisinba tawringai matam aduda magi tungdambi amana sosot lakpagumna tawrami. Lembi kadano haidun tung onthokluba matamda kanasu leiramdi. Lembina karino ngasi tawriba matau asibo aigi wakhalna oigadra haina pakhatna imungdu changi haina tawbaga chaurelgi yumgi hek maninglomda yengthokluba matamda amuba ama mamitto langtruklangna sambalgi madakta leptuna leiribada urami. Lembi amuba aduna leptuna leiriba ado ubada kiraduna pakhatna kolik ado pairaga imungda sensilami. Lembi maning thongagi thongdo lonselamlaga mangolomda machigi manakta pakhatna sensilat amni
Sakhenbina. Lembi, isedi phi se kaktore nang phi sa ki kai bro. Ngihak maningine thongdusu lonsilam labro. Lembina. Ise ta chorel gi yum gi maningdagi sambaldo ajuda amuba ma leptuna lehewi. Ayam ki ise pakhat bana isa se keno matawri. Ta chorel oiramnida ise lesri kari gi pakhat lino. Tanjadu da huisu thongal lomda kana kana khongluk lami lembina. Ise aidi husikido ta chorel mandi. Sakhenbina. Lembia nang wakhalna pakhat chadana khanjan mamali. Law ngasidi pise sara rosi tumrosi hushiyam khongi dawrishi. Asi haidina machin manaw anido tumma changlami. Tanja asla yena kharomdagi break launa sing thekpugumna tawrakni bado Sakhenbisu lembisu makhoi anibak loina makhol ado tarami. Lembina khonjal pikna ise kanano yena kada sing theklisiba. Sakhenbina ta zawrenga oirambase ai tumose ise sange makhonse tasiluno asi haidana manaw nupi bu themjin birami. Sakhenbi masada de chingnaba phawrami. Nongdang thenglaba matam asida sing theklibasi midi oire khalami. Adubu manaw nupi ki khini khanduna kidaba sadana leirami. Sakhenbi gi yumgi akoibada amuba leichil adu yum adugi akoibada koina koina pairamlaga chawrel gi yumda amu paisilakirami. Somdan chawrel yumjaida famduna amangba lai adubu halakpa ngaiduna leirami. Tanja aduda yumgi saijilgi ahubada amuba leichil adu paisilaktuna chawrel gi mamangda akiba saktamda lepleri. Chawrelna he amangba lai nang aina sinakiba thabak ado mai paklaklabra kamdawri hayu. Amangba lai aduna he amaiba aina machin manaw anibu aki akhang nangalambabani. Nangi thabak su pangthuklabanina haujikti aigi chinchak to kadaino piro. Chawrelna nangi chakthak soidena pigani. Khul asigi makharumda phaisaw koba ahal oiraba nupa ama phamungda yataduna naraga leiribani. Magi thawai bilawduna ngasigidi nangi chakthak adu oiroko cholo. Amangba lai adusu magi chakthak phanglani haiduna maikhu amuba onduna paikhirami. Chawrelna haujikti Sakhenbi lembi nakoi ani aigi khutta taredana hayeng nongalagadi aingonda lai khoirambiyo kiri haiduna changaklani. Phare ngasigidi thengi tumnanaba tawragi. Asi haiduna lai khoirambagi pochai sing ado loisinduna tumba changkhirami. Somdana phaijaw phamungda yataduna masa ado lengba ngamdana ayona he chaina khangduna ahing ado tumba yada na heduna leirami. Phaijawi nupina magi mapuroi babu nariba ado seba tawduna masam u humang tethok piduna nanthok piduna leirami. Tanja adu saksanglomda mi amana sak thiduna chaphu phakpagumna ising ganduna leimaida ising haidokpagi makhol ama taraklami. Phaijawi nupina makhoi baba saksangda sak thirisibu kanano ne namong nupi goiba jala ahing sida chaphu phaklisibo karino ne. Phaijawna hai nupi chalo yengjo namong nupi rana ising khara suporo ising de yamna khorangi. Phaijawi nupina makhoi mapa ising de sida lei se ain jarake se thao asi haidene ising do pithaklam. Phaijawi nupina na mapuroi bagi ising pithaklam daga saksanglomda sak thiribedo kanano haiduna yengbola ami. Phaijawi nupina saksanglomda yengluba matamdadi kanasu leiramdi saphusu uyalsu masi lengda leirami. Phaijawi nupina karino ne haujikta aina tariba makhondubo wakhaldarane tanja asida khongsu kanna hamnilakle tawrisi maning sangdamta changlukhigeda. Asi haiduna phaijawi nupi adu lartel ama paiduna kanasu hauda matomta maning sangda sanglami. Somdana phaijawi ayo chaina khangduna na heduna leiringai langdau leiriba mapa ajudagi maga chop manaba khonjal amada ayo haiduna na hereklami. Phaijaw makhol aduda ingangakna tumina amuk leirami. Tanja aduda yena kharumdagi magi nupigi khonjalda makhoi mapanda tholo usanasi ibani haiduna kauthoraklami. Phaijaw hai mapa nang sune ha ahing sida imungdu sanglaw la
ꯑꯩ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯟꯗꯧ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯜꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯥꯎꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯒꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯗꯨꯕꯨ? ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯊꯦꯡꯉꯦꯅꯦ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯜ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯥꯎꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ, ꯇꯨꯝꯖꯔꯨꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯅꯦꯠꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯎꯔꯦ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯔꯕ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯄꯒꯤ ꯄꯨꯡꯀꯥ ꯀꯥꯔꯕ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯅꯦꯠꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯅꯦꯠꯊꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯦꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯂꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯗ ꯀꯤꯕꯒ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒ ꯋꯥꯅ ꯆꯩꯔ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯃꯈꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯅꯤꯡꯁꯪꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ "ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ" ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ" ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ "ꯑꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ?" ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯕꯅ "ꯏꯃꯥ" ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ "ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯥꯡꯕꯗꯣ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛꯀ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ "ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ, ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯅ "ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ ꯇꯥ ꯐꯩꯖꯥꯎꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ." "ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯆꯦ, ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯦ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ." "ꯍꯥꯏ, ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯒꯦꯒ ꯇꯥꯖꯁꯅꯨ." ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯐꯩ, ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯅꯦ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯒꯦ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯧꯈꯣꯡꯗ ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ "ꯑꯁ ꯏꯆꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒ ꯁꯥꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦꯗ. ꯀꯥꯔꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ, ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦꯕ." "ꯍꯣꯏ ꯀꯥꯔꯁꯤ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯊꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯣꯜꯂꯨꯔꯁꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣ?"
Ine lakhongdagi tharoi khulubani lembi se warina keithel yolega yumda halage tawbani ahal nupi aduna kadai nangi tharoi sidi onthone yam khrida sidi ine na leiragi paisa bu kayano ine lupa chama khakta pibiramo ahal aduna se paisa do tharoi do lokhrage ko asi haidan tharoi do pokhirami lembina phari dai se ine na tharoi se lokhibasi laina di ichil inaw se awaba ubiduna san bajani sa enmina hoi law kaithel gi sengwalaga halase haiduna machil manaw ani do kaithel dagi sengwanduna hala ame chawrel di saman marum da leptuna machil manaw halakpa haiduna yengduna leirami tanja adura lenbi machil manaw ani do changlaktuna mangonda phamlami lembina ise kunkru hantoklaga sak thonglurusi chak lami hoi ise sak to thongbirak lagi asi haiduna imung da changkhirami lembi sor sangna hontoktuna uhareda sambalomda yengtholubada chawrel munna yengduna leptuna leribada urami lembi khambre khangna kaino tada yengli do ba chawrel walali lali na khuina chinanaw do halakpra na yengbani lembina kariya aikhoi chinaw bo kari yengli batadana lembia na che phangdrusu nangbudi aigi miyeng na yengse ingi se khangbadi yabani aina hauji pawa pakhang ariba oiduna leiribase na khoi gumi masak mataw phajabi nupi ngairiba kandani lembina tada se ipagumbani yumlona bani na ne aina tada se adom yengbi bani na sagumba ikhoida tadani yenglibam yengdubo no madine soire aina lekai khun taktuna ne khongoina ba chawre aingoda yamna singnabagi waphamni phai nakoi aina sum themlaga yengbasida yadrabani ne aina kiyam mangamgi yenge habado yeng asi haidana imungda sangkhiram lembina sakta siga hanuba nangna keidongam janige asi haidana imungda changlami numidangi matamni machal manaw do chak saminarami sak henbina kolik to ise phengbirage ngaragi damaina ki ne amung torakeni lembina ise ai dam sangbige manungda itomta lebado kizei asi haidana machal manaw aini do chak saba to leduna kolik waram loisilba loireduna mangolda magi yongam da kaduna charipi amuk saminarami somdana chawrelna khangni da ngasiri aina kiyam to bangam ke haibado yeng asi haidana yumjai da lai khurumna pochai mapot machai sing ado thamduna lai khurumna bu sem saram chawren mamit ado ushinduna lairon tirot kaya bo sonduna phattaba tinmu laimu kaya bo kawba hurakdami matam adura chawrelgi yumgi akoibada mi khara kochen chen bugumna tawrakdami chawrel machinda lairon tiron kaya bo sonduna lepalai tatinmu laimu kaya bo kawba leplamdi matam adura chawrelgi thongalomdagi nangna aibu kawraga thawoidaba nangi thawai mangba taridana hairaklami chawrel li tunglomdagi hairakliba khonjel adu tasinada mana kawgi khalkiba tinmulai masing adu kawduna adumak leirami tanja aduda chawrelgi tunglomdagi kanagumba amana mangaksam adu kanna melaklami chawrel matau aduda sor honba ngamda nanthoknaba haijaba mahikya ama sondana tunglomda chairami matam aduda tunglomdagi khuri melakliba adu thadoroktuna chawren bot lemaida khangtu turami chawren mangaksam adu paiduna tunglomda kanado haiduna yengthokloba matamda uri mana ngarang kauduna sanakhiba lai amangba adu oiduna akiba saktamda mamet khana yengduna leirami chawrelna kari suleitraba thawai nangna ingonda singnaba sari nangi thawai bu aina phajinduna thamgi khangni aingonda singnaba haiduna mahei songe hek tobaga amangba lai aduna chawrelgi makhori mapada maina sakthek khibagumna punga karaba khongpak aduna nethara ami chawrel machinda mahei sonba sungamda khongpak adusu lauthokpa ngamdana wana china khanglami lai amangba aduna khangbra nang aibu kawraga sakthak thakni khangdaba nangi thawai bu lawraga ngasigidi aigi sakthak oiragani asi haidura khongpak na makhori adubu nettuna chawrelgi thawai adu lawrami chawren kanbinaba kana sulaita wana chaina khangduna khudak aduda ariba sor hon khirami
Tanja aduda thong adu masa matonda hangturaktuna chaurelna kauromkhiba tinmu laimu phattaba thawaising adu laklami. Tinmu laimu sing adu chaurelna siduna lenamba aduda thangnaba yumge sa ehenbigi yena kharomda thongalda songsongduna leikhirami. Haujikti sa enmi khoigi ingkhol ado tinmu lanmu kayana yomduna leirami. Somdana machin manau anido charai phi sarami. Lemina ise tumlurase thengi tumningi phi khara sardi yari lao. Lembi ise ngehakta phi se saukhige hayeng ni phi thadoisi ado nang tumning ledine tumjaruro ise ngehak lerega changlak lagi. Hoi se ado ai tumluragi yam kuina di lera anu koise asi haiduna tumba changkhirami. Sa ehenmi mangol aduda matonta phi saduna leirami. Tanja aduda yena khwaramda mi khara murum sonduna wari sabagumna tawrakami. Sa ehenbina kanano yena khada leiribasibo asi haiduna laurami. Matam aduda yena kharomda san gari thawbagumna hai haiduna makhon tarami. Sa ehenbina kanano ni haiduna thangmai thanduna yena kharomda yenglaba matamda kanasu leiramdi. Sa ehenbina karina hojikta tariba makholduna ai yumda changhorege khanduna mangonda lakpa matamda chaurel khoige sumangda amuba awangba ama koichattuna leiribada urami. Sa ehenbina su masibu ta chaurelani haiduna leptuna yenglami. Matam aduda amuba awangba ado sa ehenbige manakta sum naksalakpagumna tawrakami. Sa ehenbi matau aduda pakhanna imungda chensinduna thong ado thengjallamlaga phamungda tumba changlami. Matam adudasu yumgi yumthakta mi amana chatpagumna tawraklami. Sa ehenbina kari matawno tawriba asidi asibu tamnariba haidura hainasu akiba masado phaijub adu kupsinduna tumthanaba tawrami. Asumna ehingdo sa ehenbi kina tumtharami. Mathangi ayuki numitni ayukna mauna ha ama masalai oknaba yauri haiduna chaurelgi yumda laami. Mau aduna ojamai bubu leibibro asi haiduna kawromi aduba kanasu khumlakti. Mau aduna karinone thongsina sapak phaklaga hangi kanamata khumlaktisibo kanamta leitaba zala. Tanja aduda sa ehenbi sumangda waitaiduna leirami. Mau aduna ibema nakhoigi sigi amaiba chaurel dubu leitaba zala. Ine khangdene leiramba yai imungdaga leiramni. Mau aduna aise yumdadi lakpa ngairagane leiramabani imungda amta yenge asi haidana oja kauduna changlami. Matam aduda yumyai kaduda chauren adu siduna taraga leiramliba ado mau aduna thengnarami. Mau ado khangprek khangna laikai mi sire haiduna mapanda chenthoroktuna koilau laurami. Mau aduna laubagi makhol adu taraduna laikai misingdu sensilaktuna chauren siduna leiramliba ado urami. Mayamgi marak aduda sa ehenbi machin manaw suyaurami. Ahal nupa amana chaurelgi khushi se lai khoirambagi pochesu ichai chairaga leirami. Magi se butchanaramba maline. Ahal nupi amana masigi amaibase aidi singnaraga leirabani. Phari asuk yana phataba masibu sikhrasano. Astumna laikai miyam sangduna chaurelgi aroiba mathau mangamdo pangthuklami. Numidangi matamni lembina ise ngasidi phisi saroise tumlase ta chaurel lo yumthangnabadaga sire ai kijeba. Sa ehenbina yamna kibase phattabani nangse onthokna kigan khreda. Ise ado ta chaurena sikibase kharadi nungaibo yam phattaba ma ama mathong sadaba ahalni mado. Haideni nangbo yarase tumo tumnaba tawrasi asi haiduna lembido tumthakhirami. Adubu sa ehenbidi tumthaba yadana leirami. Tanja aduda chaurengi yum leiriba adomda mi khira pochai kaiduna koilang bagumna tawraklami. Sa ehenbina kanano ta chaurengi yumda leirisibo mi amata leiba imung sunati aiba hogalaga yenglusirani asi haide khalami. Ngayak amung leiraga yana kharomdagi mi amana goro kholakpagumna tawraklami. Sa ehenbina kanano ina khada leiribado. Matam aduda mamang thongda amuk chaurelgi khonjelda thong ado hangto o haiduna kanna thilaklami.
Makhol adada lembiso makeup tholak-tuna. Ise, kanana thong thilai-sibo? Asi, ayam kizay ise. Sakhenbina, kaisu tawrisi kapkano, tumina layo. Asi haidana phamung mayay edada machin manaw anido tasindana phamduna layrami. Thog adadi leptana adumak thila-ami. Sakhenbina, karino tawriba mataw asibo, he, kanano thong thilak-ibado haina hanglami. Matam adada thong thiliba ado lepkhiduna kanagumba amana mangonda hangat handa chattuna leibagi makhol amamuk taraklami. Lembina, ise kanano mangonda leirisibo? Sakhenbina, tumina layo. Ise karisu tawri, ise leirisidi kigano. Asi haiduna kikina michul manaw anido tumtharami. Somda khul adugi pakhang macha ahom numidang aduda khul adugi lampakta yuthak lairami. Tomba ko ba pakhak amana. Ida, irita chawrin sigibasi nungaitine. Mara khul asida laitin gi oiba thabak thawram mateng panglibani. Holena, ida oduni nungaite. Tadado. Ado ta chawralagi yumthangnaraga leiba sa enmi masimanawdo. Makhoi thongana lomusidana. Hauzi amukta. Masakti phasabani he makoi masimanawdo. Amuna, ida hauzipwa nungtang asida tumlamlanida. Holena, tumlong khiru he, ahing thinga phau phi saduna leibani. Amukta chalusilo, hogolo. Asi haiduna amubu chingkhatlami. Tomana lao, itaw, ihaine. Hore nungtang dum mangnungai ni machi manaw anido urabadi. Asi haiduna makoi ahumdo puna lakminarami. Isay saktuna lambi adada makoi ahum adu. Masado, hairang sa ihanbi khoigi lairak adongda laami. Matam adida makoy ahunggi tungda mi ama inaragpagum na tawraklami. Tomana. Hay, karino, itaw tungdaw muli horiduna. Asi haidana maningnomda yengthogla ami. Holenga amuga tonganba sa ihanbigi thonggalonggi lambida chatkirami. Tomba lambida mapan thoklingai matomta lambi atopada chatlami. Madi, mataw sing ado magi tungda laklibani haine khalami. Ngiyak lairaga tombagi tunglomdagi Chaurelgi khonjalda tomba karada chatlino haina hairaklami. Tombana, nakhoida chatlini asi haidana bab oihauda khumtok khirami. Tombana, hai ta chaure natrane asi haidana gyan tarakduna tungda laithoklaga yengluba matamda kana silairamdi. Tombana itaw khoidi karaida chatkrabagi haiduna itaw haiduna kauramni. Matam adida lambigi nakangi wapal leiriba adomda khiki nokdamlaga amuba ama senkibada urami. Tombana, itaw, nakoigise aibu langnariba haidura. Matam adada leisen gumlaba amuba matum ama magi hek manakta pasilakibado urami. Tomba mataw adada kina mayumda chenabagidamak mamay ado leithokpamda amuba matum ado tombagi hek mamangda akiba tamthiraba saktamda leptuna leiribado urami. Tomba ima haidun laugi chengi hani hek tobuga amuba aduna tombagi mangak samda melaklami. Tomba lauba sungamda pakat bana mapan thoksilami. Tomba kibana masa adu niklaga sorwana honduna haki ising adu lauduna amuba aduda chaisilami. Matam aduda tombada mangak sammetlamba adu thadoklamlaga amuba adu maiko onduna paikhirami. Tomba yamna wana yum yawnaba ngana chelaklami. Somdana Holenga amugadu sa ihanbi khoigi thonggalda leirami. Amuna, ita muchimanawdo phi sabagi makhol tadida. Holena, ita saramba yaida. Nangbu haujiksune thengdru kaino. Ita tomadabu karayda lehorguzado. Asi haiduna tunglomda leithoriklaga yengluba matamda amuba awangba ama leptuna leiribada urami. Somdana amu chaurelgi sumangda nupi ama leptuna makhoida yengduna leiribada urami. Amuna, ida sida nupi ama leirisi yengotu ta chaurelgi sumangda asi haiduna tombagi makut adu pairami. Matam aduna tombagi makutto kelaklami. Amu khangpre khangna tombada yengthoklubada amuba awangba ama tombagi mamitta kothokduna leiramliba adu thengnarami. Tomba lauba sungamda sorwada honduna leirami. Matau adu ubada amu ima haiduna maikai salai khangdana kana chelami. Matam aduda amugi tungdagi mako yaudaba angang amana nangna selibada oiroi haina hairami.
Amu masada abuki hena kibana sen ke taubaga magi makuk mapa chapsana hauraga leiramliba u adu tektharaktuna nalami. Amu u aduna nanduna khudak aduda aroiba sor honkirami. Teklamliba u adusu hanagi matawgumna amu hawkirami. Somdana holen amuba awangba aduna mamit ani ado kothokduna mangak adu leithikduna thawai lawkirami. Holen khudak aduda aroiba sor honkirami. Mathangi ayuki numitni. Tombana ngarang thokiba akiba wari pumnamakto tamlami. Amu amadi holengi mama mapana machanupa ahing halagtre haiduna tomba khoida hangbala ami. Tombada holen amadi amugi mama mapada. Aidi khangdi itawga puna langminarambani ngarang nungdang aduga makoi ani leiramthri. Khul ase buthoi ayam kiri ase haiduna hairammi. Somdana laikai miyam sing aduna sa enbi khoigi thongal da tam thiraba misida holil ado siduna leiramliba ado thingnarami. Aduga saurel gi thongal khara helaga leiriba lamang aduda amudo makok kaiduna siduna leiramliba adu su thingnarami. Laikai edugi missing aduna amu amadi holen tam thiraba misi ada siduna leiramle haina hainarami. Amuga holengi ga mamaga mapagana machagi asiba haksang adu uraga ningamdana kapcherami. Asumna laikai miyam sangduna holenga amugagi aruiba mathau magamsu pangthokhirami. Somda yachanglakpa matamni sa henbi mangonda numidangi ensang manduna leirami. Matam aduda chaurelgi yongga lonaba sambal aduda mi ama leptuna leibugumda tawrami. Sa henbina kanano haiduna onthoklaga yenglubada kanasu leiramdi. Sa henbina hauskidubo ahi wakal narani. Asi khanduna leirami. Tanja aduda lembina. Ise chingamta leiramdri numidangi. Sa henbina. Haima, aidi kau ini. Ise ne, ini tombi khoidagi khara laurugigi. Ise, ibani puna chasi. Ai tomda lehobado ki jayem. Ai khoi thongal sida miga musijale. Aidi yam ki. Sa henbina. Nang sina marona ma onthona ki gen khraba. Yam ki base lahin ngami haibani ko. Law, thing. Jingnu puna laurasi. Asi haidan singdo lawba chatminarami machan manaw anido. Machan manawna hek chatkibaga makhoigi imungda amuba ama changkhirami. Sa henmi machan manaw ani ado jingdu lawruraga thongalomda changlakami. Matam adura saurengi mangonda mi ama phamduna leiribado sa henbina urami. Sa henmina kanano ta saurengi mangolda phamduna leiriba asibu khalami. Manaw nupi ki kini khanduna lambida di hairamdi. Namidangi matamni sa henbi saksangda sak thongduna matomta leirami. Matam aduda maningi yumgi maningda mi amana singkhaibagonu tawraklami. Sa henmina kanano singkhairiba sibo maningda amukta yenge khanduna thangbai ama paiduna maning thongdo hangtoktuna jang yenglami. Matam aduda sukana su leiramdi. Sa henmina imungda jangi hek tawbaga ngaikhu sa henbi hairaklami. Sa henbi kanano haiduna maningomda yengthokluba matamda kana su leiramdi. Sa henbi pakatna thong ado lonsinduna sak ado thongba loisinduna manaw nupibo kauduna sak puna chaminarami. Ahingi matamni sa henbi tumayada wakal khanlami. Yum asida thokliba thodosing asibo karino. Amayba ama tanaduna yengthokpana phagadawribra. Tanja aduda mangonda mi ama charai phi sawana leibagi makhol ampa taraklami. Sa henbi phangmayai aduda phamduna makhol adu muna tarami. Matam aduda makhoigi yumgi yumjaida mi amana koichat chatuna leiribada urami. Sa henbi kibana masa adu tasinduna manaw nupibo haugalakani pakana mamitu sena ushinduna tasinduna leirami. Tanja aduda yum adugi akoibada angang khare kochin chenduna sanagbugumna tawraklami. Sa henbi mataw aduda amuki hena kiba hengalakami. Ngihak leiraga tamnarambasing adusu lepkhirami. Sa henwi nonganbaga thangnaba khulda amayba kauduna imong asida thokliba aki akhang singse yengthoknaba haiduna khallami. Asumna ahingi matamsu sa henwi kina tumthakirami. Mathangi ayuki numitni sa henbina. Lembi, ise thabamta chatlugi. Ise thangnaba khul asidagi amayba thoibado. Kauduna imongse amukta yengthokangi.
Nang ningthizana leiramuko. Asi haiduna masido chatkhirami. Lembisu hoi haiduna nongalabanina matomta leyumda leibatusu kiramdi. Lembi imungi thabak kaika loisinduna sak thongnanaba tawrami. Saksangda matam aduda lembi hek matungda mi ama leptuna leibagumda tawrami. Lembi tunglomda onthokloba matamda adusu kanamta leiramdi. Matam adus sumangda kana leibagi haiduna nupi amagi khonjalda pakhatna kaurakdami. Lembi kanano haiduna sumangda thokduna yenglami adubu kanasu leiramdi. Lembi kanasu leiramdaba aduda imungda sangi haina hek onthorakpaga amuba ama akiba sakpamda leptuna leiramlibado urami. Lembi akiba sakdamda ubada pakhatbana gyan mangduna wanthakirami. Somdana sakhenbi amaiba thoibabu kauduna makhoi yumda puna lakminaraduna yum yauраklami. Amaiba thoibadi masada sawung khara phanglami. Sakhenbi yumlomda changlakpada manawnupina gyan mangduna sumangda taduna leiramlibado urami. Sakhenbina pakhatna Lembi nambu kaidorage. Asumna gyan taraknaba haiduna masada nomlam. Amaiba thoibana ibema nanawnupise lai oknaba yaugre. Nakoigi yum thangnabada leiriba amaiba chaurelgi mahaknane tinmu laimu phattaba kaya kauduna sanarami. Adubu mana loisilamdana khul asida asi ana khara nakoyum asida aki akhang nanglibani. Oza madudi matau karamna phagani. Hauji laigi puja ama tawdunane tinmu laimu ya mayam singse phajenduna thamdrabadi nangi nanaw nupigi thawaisu kanba ngamloi. Maram aduna laigi puja tawnanaba pochai sem saro. Asumna hairami. Asumna sakhenbi laigi puja tawnanaba pochai sem saduna yumgi yumjaida lai khoiramnaba tawrami. Amaiba thoibana masinda lairum tiron kayabo sonduna tinmu laimu kayabo kaurami. Matam ajuda pungan ngalamba mafam ado puma mamsin kirami. Amaiba thoibana he phatraba thawai tinmu laimu nakhoigi kaidong phamda nahan phamda halu. Asi haiduna haijaba mahi kya solami. Matam ajuda sakhenbigi tungda amuba akiba saktamda paiduna leiriba ado urami. Sakhenbi mamit ado seda ushinduna manaw nupidubu sangduna leirami. Amaiba thoibana lairon tiron kaya sonduna CHAPHU ahingba amada tinmu laimu kaya adubu phajilami. Asumna amaiba thoibana lai khorambadagi lembisu gyan taraklami. Sakhenbina thokiba thauduk pumnama manaw nupidasu tamlami. Asumna amaiba thoibana lai khoirumkhibadagi hanagi matogumna machul manaw anidu aki akhang yauda nungayai phana panikhirami. Matang asida wari ase lojari. Wari ase pathokchaba matamda soikilang kiba yaurabasu mayamna pukchal chawnga pyamhajari.